Bonjour à tous, bienvenue dans le studio son de l'incroyable studio. Alors vous êtes nombreux à me poser la question, que va-t-on faire au niveau du son en 2023 à l'incroyable studio? Et bien écoutez, l'incroyable Père Noël a décidé d'aménager cet espace que vous voyez assez nomade jusque-là, en un espace beaucoup plus installé. On aura du béton, on aura du carrelage, du sable, de la terre, des cailloux et des pavés. Tout ce qu'il faut pour faire des jolis bruitages et des jolis films. Je vous partagerai évidemment toutes les étapes de construction de cette aire de jeu pour bruiteurs. À bientôt!